Parokwa Nomati BJP Mondol Office asai hemalong Nomati BJP Mondol Committee tumpen joint extended amai kepado. Nomati BJP Mondol Committee tumpen cipatir pi ponsi pinifai kunia ciklu nifai troxiani Parokwa Nomati BJP Mondol Office asai hemalong joint extended amai kepado. Lason sila khakre trok Nomati constituency ki parlopon Parokwa Nomati BJP Mondol Office asai hemalong Nomati BJP Mondol Committee open joint extended amai padopon Pinilabangso joint extended amai ki padopon along Chinki Chithan mate Chithan chemum pon laki non nangki leji surihini reng pora trok aningkan MLA election nangki leti bokhet tanglo Labangso MLA election nang lilia prang Nomati BJP Mondol Party atum posonsi lapuan sosi pachipang tang ponang jima lapen anparta Labangso Nomati BJP Mondol along PS kidoan atum lapente Nomati BJP Mondol along members kidoan atum amithang asai kachiklem kli duulang Lasi amithang asai kachiklem kli ki duua dim along Kibachiklem tu jia phansi pini labangso joint extended amaya long Chinki Chithan mate Chithan chemum pon Bangso joint extended amai ki padopon along Alhi Sarpoman pen kachitong dun laki KAC Tourism Board Chairman Dharam Singh Kro Nomati BJP Mondol Committee amai pro Mensing Tiso Kongchun Bang Dilip Ronghang Anparta Prabhari Nomati Mondol Rinat Rangpi Lapenti kaprek manpeng ki theki dingatun chitong dunsi Labangso joint extended amai kipadu pon mesen pen kachun pon longlopasi Nilitum Northeast Today News apirangki Pansing Rongpi pen bertana pali Parokwa pen Pansing Rongpi report Northeast Today News Labangso Nomati Mondol along with joint extended meeting kepado pon bangso amai long ni asik jitpen itu Chithan chemun pon lam thek la pu halo ni tu non ke wang ji 2026 MLA election nangle po esala so MLA election nangle le prang ni tu la bangso Nomati Mondol ro koson si BJP party pen an se ke pang tang pon nangi ba hala so alam puthai tu jimai pon lapen number la proje laso Nomati Mondol ro ang tonsi PS pendang lok PS level ke do member tu Mondol committee long ke do member tu lapen non la sakti kendra pramukh sakti kendra andar anma ke do member antame la inactive la do ji ase inactive ke do di malong pa active ji ba phan kaprek kisui ke claim ani yang hang tum do olang lasi ke claim ji ani yang hang tum do lang lasi ke claim clear tum du putante hala ke claim clear adim lo lepas tu ke claim ji tum do olang pa so pan amen kelar ko tun ji phansi bitul bang so bang mathalo lapen tin number asalo je non laso Mondol Nomati Mondol lo kadak morcha atta morcha budu laso atta morcha along non tum district committee ahin appointment ala president tu appointment kipi non chengbom lo sta last date ke appoint pilo anu tin along tin Mondol phandami appoint pike 15 tarik ang last date lo je 15 tarik an last date laso aprang si laso Mondol committee morcha tu bhan president tu bhan appointment pipi lang do potante pipi aje pansi at last date ke 15 tarik date lapen ke dutulang non itu labangso Mondol along non core committee dolang labangso core committee along nilitum Chinki Chithan yi chemai dolang hala so along magni tum asir jinpen itu mala organisation la puthak jang lok development la puthak hala hai ti tu chemai ponji asi tu core committee along amang ke ni tum mu bang si chemai era che bang si tu alam puthak ngan phan tu mane paklang pung tu lasi non labangso joint extended meeting along itu kecewai pon arsejit pen ke lai han posi di nang Tang te non ke bang ji MLA election phan nang ni tum ko an chi sik pon tang lo
labage ni tum sik dang bang lagi ni tum ge ahi bang dang en lo song de lo athemane ni tum ha ko an ni kan si ni apha ma si tum ke party ban ke mane tum ke sik dang bom je non joining program la to pik lo itum ma ke hai itum honorable cm dr turang hang ahin pen itum apa itu party hoye hin pen itum ko ane kana pe tara pe pen amon de ni itum ke joining program ke deng hala so pe si itum chiring dak lo je non ne pho ke bang ji mele so da mi itum pi ba pe hai ge la si itum ke paklang